Non male Ma non credo possa funzionare questo tipo di brano, signora Salmo Ecco, sì Oggi il mercato ha bisogno di una formula immediata Fulminia, solerte, subitania Mi serve qualcosa di funzionale al passo coi tempi, lo capisci? Certo Immagina un bel brano Reggaeton Chi ne tisci? Reggaeton? Esatto Vedi che c'è sintonia? Io e te potremmo fare grandi cose insieme Io credo in te Noi crediamo in te Va bene Ci provo No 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 Non è assolutamente plausibile E poi tu non sei molto latino nella tua conformazione Anzi Sei un po' palliduccio Ma lei prima è quella, è remoscia Non la essa Non so di cosa tu stia parlando, bello Sei un tipo strano tu, signor Sandro Salmo Sì sì Salmo Quello che è Senti Ho un'idea Perché non provi a fare qualcosa di senile? Qualcosa di longevo Attempato Cioè? Musica classica? No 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 Mi riferisco al rap anni 90 Eh? Che ne dici? Ok Ci provo Yo Si Sono tornato Mascella crew 1,972 Senti Quando entro con la rima Spacchiusina Tutti sulle mani come una rapina Rapina Mi acido tattico apatico Magico pratico Mi arrampico sul lattico E mi butto un acido lattico BLOW Sono un poeta come Fittamuno Guerriero del cemento come Johnny Pampuna Ho gli artigli come il Puma Ho le scarpe Puma Quindi piglia un po' sto cazzo e fuma No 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 Io non posso tutelarti se tu tratti questo tipo di tematiche I ragazzini che ti ascoltano Che diranno? Ma io in realtà Ma io niente Io non te caro il mio salvo Salmo Sì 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 Santo Quello che Io so che tu hai il fattore X Ma lo sento Ma lo sento dentro E finchè Non mi farai vedere Quello che hai veramente dentro Io Stia calmo Si calmi Si calmi Si calmi Prova a farmi emozionare Mostrami il tuo cuore Fammi capire che i miei soldi Sono spesi bene Eh? Chi ne dici? Ok Ci provo Baby Ho scritto una canzone per te Amore Amore È così grande Tutto quello che hai bisogno a te È proprio qui Nelle mie mutande Amore guarda il cielo è così grande Cielo grande Cielo grande Cielo grande Amore Amore Sento un po' di odore Amore Puttana Lo senti sto fettore Amore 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 Amore